Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom, selamat pagi, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapu kama parminggota, martangiang nahohom mahita. Amen. Tapu jima tuhata, marede mahita sia buku ede, nomor 7 ayat sada dohot ayat 3. Puji hamuma asini roha. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Ai ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong. Natamado ibana, dina tinogihon na torop anak tu hasangapon, padenggaton sun iduk ni hangoluan nasida, marhite-hite hapor suhon. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amani saluhut para sini rohaon. Nunga ditatap ho hami bangsomon. Aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa. Asa taunon na haleaon. Dohot siat ni bagi. Sahat rodi hau na pinarsilang. Saitu pahi hami marhite-hite asini roham. Asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, diaka si taonon. Asa marsangap goarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia, marhite-hite hami. Amen.
Pangihok kamu ma, patik ni debata di minggu estomihi sadarion, imasian patik pasapuluhon dohot lapatanna. Dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham, dongan saribe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lobuna, manak kodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Dia do lapatan ni i, oddo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa una kita olo marakal mangarohai ugasan ni dongan jolma, dohot ugasan tinadikon ni opuna. Si urupat dona sida mangaramoti nasa ugasanna. Akub dii dang jadi bola-bola totta pardihuta ni donga jolma manang naposona be. Siapo dona sida jala sidas dason madapoton ulaun nahian. Ima sahatna. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu patimi. Amen. Tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Para si roha jala partalup ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sama sude dosa nami. Da ngadong nahu pangasahok kami dukoni asini roham. Hati goran na pinatupami anak mudo na mangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli hami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Alani pangalau siot tado,
ubahen na tertulang Kristus. Jalabinahen ni haja hatot tado, ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata, jalabinahen ni bugang na, malum itahilala. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di minggu estomihion imasian Matius 10 ayat 10 sahat tu ayat 20 margati soring mahita majahasa. Ope tangiho kamu ma upama taringot tu panaburi. Ganok na umbege hata harajoni anggoso diatusi rodo parjahati mangarapasi na sinaburhon tu rohanai, imana sinaburhon tu dalani. Alai na sinaburhon tu nabatuon, imana ubege hatai, gabe mandigorlas marohana majakon. Alai dang marurat di bagasan rohana, parsatokinan do ibana, ay pitor targasip do rohana, dinasonggop hapor suhon manang pangaleleon siala hatai. Alai anggo na sinaburhon tu parsihupiani, ima na ubege hatai. Gabe pakol sohon na di akana di hasianganon, dohot hamoraon. Si pangaci ido mamisati hatai, jadi dang saut marparbue. Alai anggo na sinaburhon tu tano na denggani, dona ubege hatai jala di atusi. Laos ido na saut marparbue, ia parbue na 100 lopit dona deba, 60 lopit dona deba, 30 lopit anggona deba. Ima sahatna, martua ma akana tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Tidak koma hapor seautai, songon nahina tidak kon nidongata sa hapor seaon, disa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan,
na tumopalangit dohot tano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya tondi parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosane. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Horas dihita salut namanginang. Tikting dihuriata HKBP Rawamangun, Minggu 27 Februari 2022. Parmingguan dihuriata HKBP Rawamangun. Parmingguan sadarion Minggu 27 Februari 2022 di Patupak pukul 6, pukul 8 remaja, pukul 10, pukul 10 tolu, 16.30, dohot 10 sia, dohot hatotuan, sada daya tampung di gereja Holland 450 halak di Ganu Parmingguan. 2. Ruas nanaing marminggu nunga manjalo vaksin padua hot. Tolu. Andorang so masuk tu gereja jolo check in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekal tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude parmingguani di Patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Partangyangan week. Rabu 2 Maret 2022 pukul 10 sia Patupaon ni Uriata do partangyangan week marhite Zoom ima sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa mandahoti partangyangani di bagas tabe. Pandidion Nabadia. Minggu 6 Maret 2022 pukul 10 Patupaon ni Huriata do Pandidion Nabadia tu poso-poso. Natoras nanaing mambuan ianakona naing tardidi asaro marguru di hari Jumat 4 Maret 2022 pukul 16.30 di gereja Uhud mamboan surat pengantar sian sintuawik dohot kartu keluarga gereja. Fellowship remaja Minggu sadarion 27 Februari 2022 pukul 12 Patupaon do acara fellowship pra remaja marhite Zoom dohot tema Living in Love dipangido matu sude pra remaja ni Uriata mandahoti acarai. Partangyangan manogot dohot borngin. Seksi sending HKBP Rawamangun Ganup Ari Sabtu pukul 5.30 Patupahon partangyangan manogot songoni nang dohot Ganup Ari pukul 20. Patupahon partangyangan borngin mananiakon dongata na hona COVID-10 sia marhite Zoom. Pinangido masude ruas ni Huriata dohot parhalado mandohoti partangyangani. Ibadah gabungan na poso bulung. Sabtu 5 Maret 2022 pukul 10 sia Patupaon ni Huriata do ibadah gabungan na poso bulung HKBP Rawamangun dohot tema Spread the Love Yohanes
10 ayat 24. Marhite live streaming sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tu sude naposo bulong asa mandahoti ibadai. Informasi boy mamang hubungi Megata Siregar HP 0812 901 03062. Manang Instagram @HKBP Rawamangun. Bona tahun HKBP Rawamangun. Sabtu 5 Maret 2020 pukul 15 Patu Pahon ni Huriata do syukuran bona tahun 2022 jaladisi malauncing tahun kesehatian HKBP Rawamangun. Maringan di gerejata. Nani dohotan ni sude parhalado dewan-dewan seksi-seksi kategorial dohot utusan kur. Pinabotohon tu sude peserta asa mandahoti ibadai. Periode sasi seksi-seksi. Alain nang berakhir nama kepengurusan periode sasi seksi-seksi tahun 2020-2022 alani pinangido tu sude dewan didampingi akka pandita pendampingna B asa para dewan dohot menjadwalkan periode ini. Tu periode 2022-2024. Jalat berkoordinasi matu uluan huria. Bulan Maret dohot April asanunga terbentuk B pengurusan seksi periode 2022-2024 asa boy dilantik di awal bulan Mei 2022. Pertangyangan paborhaton ujian. Sabtu 12 Maret 2022 pukul 18.00 maringan di gereja Tapatupa do pertangyangan paborhaton ujian tu aka iana kota na naing mandahoti ujian. Aka na naing mandahoti ujian asa Roma mandahoti pertangyangan ni rap dohot aka natoras manang wali. Pelean tu dana pensiun HKBP. Minggu sadarion 27 Februari 2022 di Sude Permingguan papungu pelean dohita khusus tu dana pensiun HKBP. Anggiat ma marite pelean tapapungu kewajiban HKBP tu dana pensiun boy hatop dilunasi. Jemaat baru. Keluarga Alvintan Sidabutar ST, Maria Natalia B. Marpaung SPD, dohot 2 halak ianakon nasida Rosian HKBP Tanjung Morawa, alamat apartemen Marina Mediterania Tower A, unit 1612 di Jalan Lodan Raya 2A Ancol, Jakarta Utara. Anggiat ma nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tonga terlobi ma di jolon itu hatta. Tikting naing marbagas, titing perduahon. Sada naing manjalo pasu-pasu perbagasan ma Ezra Stephen Sinaga, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawasari Cempaka Putih. Anak ni amata mangapul Sinaga nahinan, tubuh ni inata Senredia Boru Togatoro. Dohot Orowana Siti Mutia Desianti Boru Togatoro. Ruas ni HKBP Rawamangun, Rawasari Cempaka Putih, Boru ni Amata Mulyadi nahinan, tubuh ni Inanta Robiah. Pamasu-masuan hari Jumat 4 Maret 2022 pukul sia di gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Hefrandi Hutapea SEMBA, ruas ni HKBP Immanuel Kelapa Gading, anak ni Amata Insinyur Risanto Hutapea SEMM, tubuh ni Inata Herta Damai Boru Simangungsong BA. Dohot Orowana Dr. Duma Erika Maya Francelin Boru Sinaga, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang.
boru ni amata halomoan sinaga nahinan, tubuh ni inata dotoranda rismauli boru ambarita. Pamasu-masuan hari Sabtu 5 Maret 2022 pukul siang di gereja HKBP Rawamangun. Di pasu-pasu Tuhanta manasida gabe pasaripeon manadinggan di tengah-tengah ta terlobi di jolon itu hatta. Namonding nadi hari Senin 21 Februari 2022 nunga jumolo monding sahalak ina ruasni huriata tinorita borusiman juntak umur 71 tahun tinading amata Samuel Huta Barat Nahinan, alamat Jalan Anggrek nomor 50 Rawamangun, Wik Rawamangun 1, tu udian hari Rabu 23 Februari 2022 di TPU San Diego Hill, Karawang. Tuhanta mamangalehon gogo uhud pangapulion di keluarga Namar Sitaononi. Tajahama surat Sian Eporus, seruan berdoa untuk perdamaian. Sejak 23 Februari 2022 melalui media massa, kita bisa melihat penderitaan rakyat Ukraina yang harus bersembunyi di bunker untuk menghindari bom, mengungsi ke negara lain, bahkan menangis karena kehilangan tempat tinggal atau orang yang mereka kasihi. Semua perang selalu menimbulkan kerugian, membawa penderitaan dan kematian bagi anak-anak, perempuan, dan laki-laki warga Ukraina. Huria Kristen Batak Protestan bersama dengan Dewan Gereja Dunia dan seluruh anggotanya mengajak semua jemaat untuk berdoa bagi perdamaian rakyat Ukraina. Mari kita doakan perubahan hati para pemimpin untuk mengambil jalan diplomasi dan penghentian perang serta pencapaian perdamaian. Kiranya Allah Sang Kasih menguatkan kita semua menuju jalan damai sejahtera. Lukas 1 ayat 78 sampai dengan 79. PA Raja Tarutung 26 Februari 2022 teriring salam dan doa Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata di pasu-pasu debata ma akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pauta bahen sangat ni guarna songon ma ting-ting di huriata minggu sadarion mauliate. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.
Damang dainang nani haholongan di bagasa Yesus Kristus, hatani debata di mingguta sadarion, imana tersurat di Yesaya 55, mamuka sian ayat 10, sahatu 10 tolu, ujaha madihita. Ai songon hadadabuni udan, dohot abolas sial langit, jala dada mulak boti tusi, da jolo dibornohi tanoi, jala dipagabe, asa martuburi, jala dilehon boni tuhalak panabur, dohot roti tuhalak namangaton. Ikon songonido hataki naruar siapa mangaku, dang mulak boti tu ahu, ikon bahenon nado lomo ni rohaku, jala majadi tunahu tongos. Ai ikod di bagasan las ni roha hamu borhat, jala di bagasan hadameon hamu pataruon. Pangyaron ni akadolok, dohot robean suarana, marolopolop di jolomuna. Jala nasa hau di ladang, martopak-topak tangan. Sikat ni tada-tada, tubuh ma sapinur, jala sikat ni latong, tubuh ma bunga na khusus. Ima bahen barita di goar ni Jehovah, bahet tada saliling-liling na naso olo habbar, disido sahatna. Amang inang, hurian itu hatta, namanangihok kata ni debata, di joroon, suak songoni nang di bagasta, di minggu estomihi, di taringoti, di pasabam debatado hita, marhite, turpuk jamita sadarion. Ise siak kita, amang inang, naso lomoro hana mabige hata jamiton, manang molo di pasahat tuhita, sada baga-baga, manang sada janji, taringo tu ngoluta tujuluanon, manang taringo tu masa depan kita yang akan datang, taringo tu lasni roha, pasu-pasu, sukacita, di joloniari, nalaho jupangota, di bagasan ngoluta, totu datung solas bero hatta molonunga di pasahat debata itu bagasan ngoluta. Nang pesongoni baga-baga ni debata na pinasahat na tuhita, alai say adong dope hita, say adong dope sian jolma manisia, na soolo tumangihon, na soolo makaporseai, na soolo mangudukon, taringo tu hata ni debata, taringo tu sakap ni debata, di bagasan parngoluanna, ubahen nasipata, marsitutun lomonabe jolmai, dang ditangiho be suara ni debata, di bagasan ngoluna. Damang dainang nahuhaholongi di bagasan Yesus Kristus. Di jauh debatado, bangsa Israel, di pasahat do baga-bagana, di pasahat do hatana tu nasida, asa anggiat nian, mulak nasida tu mudalhon, akka dosa, asa mulak nasida siap pangalahon nasida, asa dapotan nasida, pasu-pasu, asa dapotan nasida, baga-baga, ima marhite, hatani debata, na pinasahat ni panurirang Yesaya tunasida. Aidang mulak boti hatani debata, firman Tuhan itu tidak kembali seperti air yang turun ke dalam laut. Naholan mian ibana di lauti, jalan naik musai ibana tu langit. Alai tu dosanna amang inang, songo kita manusia, songo kita na tinggal di dunia ini, nasai makarikoton udan manang dohono ma aek. Amang inang nahuhaolongi di bagasa Yesus Kristus, molohita di Jakarton, alamema kita dang mangula hita, hira hurang boido tabereng dia musim ni udan,
doho musim logo niari Allah mungkin hola ditiki ke hapentingata hari kotata do ro udan tang boy au keluar ro udan tang boy au majomur alai memolohita na betul-betul tinggal di huta na memang betul-betul mangula akka di porla tabe takas ma memang tahilalahon pakorhon ni udan dohot aek nalaho pabornokon nalaho mabahem martubur akasisuanani jalama bahem marparbue hinorhon ni parbue i gabeboy mahita mangan disima didokon tang mula boti hatani debata bahwa firman Tuhan itu bahwa hatani debatai adong do lapatanna marguna do jala sude nama jakon hatani debatai gabe pasu-pasu di bagasan ngoluna. Amang inang nahu haholongi di bagasan Yesus Kristus. Porsea so porsea hita manang hea manang tatangihon ajaran kekristenan manang hatani debata ni halak Kristen. Alkitab ni halak Kristen, gudang dojol mamadok, dang masuk akal, sudah kuno, dang relepabe itu partikian nuengon, ala molotajaha hatani debata, tuaka na porsea, doh na so porsea, boy do mago rohatta, sipata boy do mago rohatta, diaka na mangasahon utok-utok na pikirata. Tarlumobi di jamita nareminggui molo tapaubu do dubagasa rohata doho tubagasa rohani namangasahon utok-utokna bohado hita makahaholongi musuh hobartu hatani debata bohado hatani debata didok molo dipastap hurum musiamun lehom muse asa dipastap hurum habirangmu molo adong barangmu dibuat gabe lehom muse nasida Gabeleho muse barang muna asing tunasida. Totu di sebagian jolma madok hatani debaton dang relevan, tidak berguna, tidak masuk akal, sudah kuno di partikian nuengon dang iben waing hatani debata. Alai amang inhang marhuasodo hatani debata. Firman Tuhan itu betul-betul berkuasa di dalam kehidupan ini. Hurian itu hatta damang dainang nahu haholongi di bagasan Yesus Kristus. Di bagasa tik-tik tanakin nung atabige ima parporangan ni dua bangso na tabereng di media mabahen ro surasian iduk ni huriata asa martangia kita pasadahon rohani akka panggom-gomi asa unang terjadi porang amang inang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus hitape naro napungudison nang nadijabu taingok ma hatani debata nunga di patubuhon hatani debata haporsiau tihita molo so hatani debata namian maringanan na jala tapa husor-husor di bagasa rohata nunga tubuh parbadaan di tonga-tonga ni huria nunga tubuh parbadaan di tonga-tonga ni akka keluarga akan namarsiha holongan molo so di patubuhon hatani debata haporsiau tuhita gabe gudang dosia kita marbadai kuaso ni debata kuasa daripada firman Tuhan membuat kita semakin mencintai sesama manusia. Kuasa ni hatani debata nama doktu hita asa taha holongi asa mardame hita dongata ido sasitongna natahilala di partikian noengon. Lam torop jolma nama nangihon hatani debata jalan nama ngulahon sasitongna di sima jupang hadameon di bagasan nguluta tabereng ma nguluta sadiri amanginang rumah tanggata sadiri amanginang molo nunga mahiang molo nunga marsik do hatani debata di bagasan nguluta
setidakna marhite sahali saminggu molo soboi hita majaha tani debata marhite bibel manang alkitab tai alai molo sorobe hita manangi hokata ni debata marhite parmingguo di joro ni debataon doho di bagasta nunga marsik mahiang damai di bagasan ngolutta dangadong be Allah hatani debatai do nama baik kita mardame. Firman Tuhan itu membuat kita tentram dalam kehidupan ini. Jika kita tidak diaturkan oleh firman Tuhan, maka kita akan saling menghantam antara satu dengan yang lain. Amang inang dihita halak batak na tubuh di bonapas sogit. Molo mulak kita tu bonapas sogit. Molo lau mulak kita mulai sian parapat sahatu tarutung boido idaot tadisi sadahuta boido dilinggomi manang ditutupi bulu bambu ima songon paboahon na adong do parbada-badaan manang na adong do peperangan antara satu batak dengan batak yang lain, maka bambu inilah sebagai tempat persembunyian, tempat perlindungan, tempat daripada sada marga, sada huta martabuni di parbadaan ni hutana sada, hutana asing. Jala tabereng do amang inang hinorhon ni barita nauli nunga godang halak batak tarlumobi di hita na adong padanna satabi dia kamarga-marga molo so adong ha kristenonon kaor do torus akamarga na padan manang na adong klesna doho marga nasing alai mauliate matu debata dung Kriste kita. Ketika kita menjadi Kristen, firman Tuhan ini membuat orang Batak semakin damai. Molo adong pe Batak nasai gutur torus ulaun na Batak na somanangi hok kata ni debata namai alai hita na manangi hok kata ni debata diajar hodotu hita asa marhite tangi hita tu hatani debata gabe lamdame bangso Batak. Amang inang nahuhaholongi di bagasan Yesus Kristus. Udang do halak Kristen songon au nang songon akka namar sahid nang songon akka namanaon diaka pangujunan natinaon nasida molo uju marsahid molo uju mangadopi ujian hola sada do hutuju holan hugogo martangiang holan hugogo pasahaton majaha hatani debata aidisido hagogoon manang apul-apul di bagasan ngulukku. Hatani debata nunga godang mangalehon apul-apul. Firman Tuhan sudah banyak memberikan kepada kita penghiburan. Molo so hatani debata na mangalehon pangapulo tuhita amang inang ranunga godang siak kita naboi mate madeli ala si taonon nama satu ibana. Ay tabereng ma amang inang nguluton. Molo hita manarisik di bagasan nguluta songoni dangol ma parnguluatku Tuhan. Ipata ni bereng tuaka keluarga, ni bereng tuaka panahit, ni bereng tuaka ianakon, sipata hiraswadong do, pakirimon, molo holan mga sahon na dijulon ngibon. Alay na tuani do tatangi hok kata ni debata, tubu madihita pakirimon na mga puli rohata diganup akasitaonota. Firman Tuhan itu memberikan kepada kita penghiburan, kekuatan di setiap apapun. Alai unang manian, pitor lupa hita. Manigor mamalik kita siya debata, uju nang sonang rohata, uju di pasonang debata rohata. Dung tatangihon, dung tarpasu-pasu hita. Marhite hatani debata, unang pitor mamalik kita siya debata. Ay ido sa sitong na bangso Israelon, mamalik, manudal na sida siya debata, ubahen na uhuman, tartaban na sida, gabe di jow debata muse na sida, asamulak tu bangso na sida. Purian itu hata, amang inang,
nani haholongan di bagasa Yesus Kristus. Hatani debata mangalehon tuhita si panganon pardagingon nang pertodion. Taingot do diujuni sibolis Yesus didolok sadahata siani ima didok sibolis do te ibana asama bahen batu gabe roti. Alai didok Yesus do jolma mangulu dang hola sia si panganon. Alai na mangulu do jolma sian hatani debata. Adong dape pakirimata si songonon amang inang akan aporsea mangulu sian hatani debata. Orang beriman itu hidup karena Tuhan Yesus. Orang beriman itu percaya kepada firman Tuhan yang menghidupkan dia. Iko persia do hita amang inang. Songon udan napa bornoko tano patu burhon aka suasuanan na mangaleho bunga parbuena na mangaleho tu si panganon tu aka hita. Iko songonido hita porsia tu debata nangpe didok jol madang manga kita siak kata ni debata. Alaina mangulu do hita siak kata ni debata dang hola sia roti. Dang hola sia panganon si pangano jol mangulu. Alaina mangulu do jol mai sian nama nangi hok kata ni debata. Dia doa manginang anguluan nama nangi hok kata ni debata. Sadok akan atu mangi hok kata ni debata. Orang-orang yang mendengarkan firman Tuhan tidak pernah mati kelaparan. Kenapa? Allah dilehod debatado tu ibana parbinotoan. Dilehod debatado tu hita roha. Dilehod debatado tu hita bisuk nang hapistaran. Molo tatangi hok kata ni debata. Jika kita mendengarkan firman Tuhan, maka kita tahu bekerja. Sasitongna, maaf. Udang jolma akan nasomangan. Sasitongna. Allah so ditangi hodo hatani debata. Asing ni aka kelaparan, banjir, manang aka cacat na di ibana. Tapi yang maamang inang. Na so ditangi hodo hatani debata. Tidak mendengarkan firman Tuhan, maka dia kelaparan. Alai molo tatangi hodo hatani debata. Iliho debata matu hita bisuk, parbinotoan. Ubay na boy hita sahat tu Jakartaon. Boy hita sahat tu tano parserahanon. Na dileho debatado tu hit na tatatangihon hatani debata. Ta auho tu bagasan ngulutta. Gabe tau mahita mangulahon aka siulauta. Amang inang nahuaholongi. Au ala kos doau na jolo mulai sian SMA sahat tu kuliah. Sipata tu matangis doau molo mulak tu siatar. Ala na humurang di pasaha na tua-tuai taringot tu parbalajoon di siatar. Ala molo mulak iba tu siatar, molo pajupang iba dohodongan di sekolah, manang di kampus, molo songon na hurang do uang kuliah, manang dohono ma uang jajan. Di pata olo jolo tangis iba, nang pedoli-doli iba, takuboto hola naung, manang songoni dia kaamang inang na parsikolah molo mulak. Manopot aka parsikolan na molo marsikola ibana alam memang hurang gabe tangis iba sipata di dalan hiba maretong-etong bahtahe hurang na pinasaha ni na tua-tuon. Alai anggo songon na suksuk do baru gajian ala kobun ala kebetulan tinggal di kobun hami baru gajian kobun martiga-tiga day nangi di kobun. Mamutiki ma awal bulan, berarti adong masih pasahaton na tuaka kanakon na mula kiba tu parinde kosan niba sonang maroha ala boha ala nunga suksuk ala nunga adong siboanon tu parsikolaan niba. Amang inang tuhita saluhutna molo dipasahat debata tuhita lasni roha baga-baga laho mulak laho patuguhor rohata. Molo dinadau hita, molo dao hita sia debata, laho mula kita tu ulaun, lau mula kuta tu parkarejoan, alai molo nunga di pasaha debata tu hita.
Kalau Tuhan sudah berkata kepada kita, kamu akan pulang, kamu akan pergi dengan damai sejahtera. Datung solas rohata, mabiar bobomoso dorohata lautum dia pe molo so mangasaho debata manang molo adong na hurang di bagasan ngolutta manang pikirata hira songon na bobomosa dorohata lau alai molo nunga debata madongani hita tu dia pe hita lau molo pos jolo rohata na debata madonga to kita tu dia pe hita lau songon bangso Israelon nang tarulang hutana sida alai ikomulak nasida tu si idok sika ni tada-tada tudu mahali sapiur ala nunga songon harangat tobak nunga songon adaran naso adong pangisina ikomulak manasida tu hutana sidai alai di bagabaho debatama tu nasida molo mula kano kamu tu si ahu doma dongani hamu pasu-pasuku mahamu jalanang pe godang di situbu akka hau tada-tada manang hau latong tata do hau latong molo diokon omma hau na gatal molo talanggar hau daunna bulungna torpitor gatalo do hita gabaran ni nang tobak nang harangan huta nasidai alai molo nunga mula kanon nasida tu si donganan ni debatama nasida nang tarula kutai alai gabe godang madisi bunga-bunga nang si panganon na paboahon nunga di pahuba debata Allah telah merubah kehidupan mereka ala nama nangihon hata ni debata nasida jala mangauhon marhite hamubaun ni rohata dihitape song ni manyan baga-baga saut di bagasan nguluta paubahor roha jala mulak musetu debata asa sahat akka pasu-pasu asa sahat tuhida sude pangapulion asa diapus debata sude akka ilu-ilu sian simalolongta amin martangiang mahita Jehovah debata amanami di bagasa Yesus Kristus inuji pinasangap maho na mangalehot tuhami tiki na manangihon hatam ido tutu Tuhan hatami mangalehon hadameon hatami patuguhon pakirimon hatami mangaleho si panganon para dagingot tuhami tutu Tuhan sikop sude di pasahato tuhami holan alani asini roham Jehovah debata amanami pasu-pasu ma huriam HKBP rau maunon ramoti ma parhalado nang ruas ni huriam pargogoy na sida dinamangula agkaulaw na lehogogo las ni roha mula dong siya ruas ni huriam na maddaw-daw siya ko togu na sida asa mulak tu huriam ramoti akan na di pardalanan akayan akon nami naminek ibur-ibur magudang manasida di bagasan hahipason jala manada Tuhan Yesus Kristus yaka namarbaju dohot doli-doli naso dapok rokap tuhoma pasahaton nami Tuhan lehoma tunasida si rokap ni todi nang suak songoni dia akan mangalului parkarijoan Tuhan lehoma tunasida pasu-pasum marhite gogo pikiran na adong dinasida ay hawa porsyay hamido Tuhan sude akka parkarijoan na parohon si panganon si inumon dalam mudoi pasu-pasum doi tu bagasan ngulu nami lehom mai Tuhan tu bagasan parnguluan nami Tuhan Jehovah debata pasu-pasu ruas ni huriam na tongon na marsahit tarlumbobi diaka marsahit ala ni kopi 10 sia na isolasi mandiri nasida Tuhan ibagas na manang di rumah sakit patogu pakirimon pamalum nasida asa margogo malum nasida yaka parsahiton na
Utangnya ko kami akar ruas ni huriam namar sahid, Grace Tambunan, Situa Tiorlina Borusia Nipar, Udin Sinaga, Nyonya si Haloho Borusi Dabutar, Situa Oberlin Sitohang, Jumintar Situmorang, Lulu Borumanik, Nurmani si Hombing, Tumpal Nenggolan, Benni Marpaung, Nyonya si Marmata Borusi Mangusong, Situa TM Lumbatoruan, Nyonya si Manjutak Boru Pajaitan, Nyonya Marbun Boru Nenggolan, Ferdinandus Tapubolan, Nyonya Purba Borusi Tumorang, Christine Saputri Napitupulu, Situa SP Hutasoit, Loise Sianipar, Edison Hutapea, Nyonya Sinaga Boru Siahaan, Nyonya Siahaan Boru Sitanggang, Las Maria Boru Panjaitan, Romi Hutagaul, Andar Sidabalok, KM si Hombing, Nyonya Simanjutak Boru Napitupulu, Dame Sinaga, Nyonya Situa J Nenggolan Boru Silalahi, Situa Tar Sitorus TP Simajutak, Siti Mawar Boru Silalahi, Alprando Mikael, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Maruhum Tabunan, Situa Daulat, Sitopul, Tiar Situmorang, Nyonya Sitorus Boru Nenggolan, Pridolin Simajutak, Dohot Ruas ni Huriam Nasoboi Huguari Hami, Didia Penasida Marsahid Tuhan, AHP Sahid Nasida, Ashi Maroham Dinasida, Topot Manasida, Ape Homa Tangamu Nalaho Pamalupon, Pardagingon Nang Todi Nasida, Mauliate Madiho, di bagasa Yesus Kristus martangya kami, Godopam. Amin. Koma peleata martangiang mahita. Ale de bata amanamina di banua gijang, odo haroroni saluhu silehol-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Pasahatami masian na nilehom mitu hami peleat nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asahupar hasyak kami pelianon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim,
Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom Tuhami. Asalam girgir hai madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongos songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusanami songo panesanami, ido sanidongan namar dosa tuhami, unang hami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho, disondakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala dipasor homma damena tutondim. Urian itu hatta nadi gareja dohot nadi jabu nama dohoti ibadah ami pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna de Batama nama masu-masuhita saluhutna. Horas